Le champagne pétillait encore dans les coupes oubliées quand Maël trébucha sur le bord de la piste de danse. Son verre renversé formant une flaque irisée qui reflétait les lumières tamisées du château. Putain. Adrien. T'es sûr que c'est pas une blague? Ce mariage, murmura-t-il à son meilleur ami. Les yeux brillants d'un mélange de joie feinte et de douleur sournoise. Tandis que la mariée, radieuse dans sa robe de dentelle, tournoyait au bras d'un autre. 9 minutes plus tard. Le monde s'effondra, Adrien arracha le micro des mains du DJ. Sa voix brisée claquant comme un orage sur la Provence endormie en Maël. Je t'aime. Et ce n'est pas une répétition. Les vignes de Provence s'étendaient à perte de vue sous le soleil implacable de juillet. Leurs grappes lourdes de promesses acides qui attendaient la vendange. Le château de Lavande. Perché sur une colline dominant le village de Gordes, avait été loué pour l'occasion, un mariage somptueux. De ceux qui font les belles pages des magazines parisiens. Adrien Duval. 32 ans. Architecte talentueux au projet qui redessinait les skylines de Lyon. Épousé Élise Moreau. Une galeriste aux courbes sculpturales et aux rires qui évoquaient les fontaines de Versailles. Tout était parfait. Ou du moins c'est ce que l'on voulait croire. Les invités? Un mélange cosmopolite de familles bourgeoises, d'artistes excentriques et de collègues snobs. Déambulaient dans les jardins parfumés de lavande et de romarin. Leurs tenues pastel flottant comme des voiles sur une mer méditerranéenne. Maël Leroux, 29 ans, était arrivé en retard. Comme à son habitude. Sa vieille Peugeot cabossait crachotant sur le gravier de l'allée principale. Il avait garé la voiture à l'écart, sous un olivier centenaire, et s'était passé une main nerveuse dans les cheveux châtains ébouriffés, essayant de dompter le chaos qui le rongeait de l'intérieur. Maël n'était pas un invité lambda. Il était le témoin, le confident, l'ombre fidèle d'Adrien depuis leurs années d'études à l'école des Beaux-Arts de Paris. Ensemble, ils avaient fumé des joints sur les toits de Montmartre, ri aux éclats devant les fresques inachevées de leurs ateliers, et pleuré en silence lors de ces nuits où l'alcool déliait les langues. Mais Maël portait un secret plus lourd qu'un bloc de marbre, il aimait Adrien. Pas d'un amour fraternel. Non. D'un amour qui brûlait comme une braise sous la cendre. Un amour gai. Fiévreux. Inavoué. Qui le rongeait depuis 10 ans. Maël. Te voilà enfin. Espèce de flemmard. Adrien l'avait accueilli d'une accolade vigoureuse. Son costume bleu nuit taillé sur mesure soulignant la largeur de ses épaules athlétiques. Ses yeux verts, pétillants d'une malice juvénile, avaient accroché ceux de Maël un instant de trop. Ou peut-être pas assez. Sans toi, ce serait pas la même. T'es mon pilier? Tu sais ça? Maël avait hoché la tête. Un sourire crispé aux lèvres. Sentant la chaleur de ce corps si familier contre le sien. Élise, radieuse dans sa robe fluide ornée de perles, s'était jointe à eux, posant une main possessive sur l'épaule d'Adrien. Ton fameux Maël. Le créatif un peu barge. C'est ça? Raconte-moi. Il est vraiment aussi excentrique que tu dis? Son ton était léger. Presque taquin. Mais Maël y avait décelé une pointe d'agacement. Comme si sa présence perturbait l'harmonie du tableau. La cérémonie avait été un chef-d'œuvre de romantisme français, des pétales de roses blanches semés sur l'allée. Un quatuor à cordes jouant Debussy sous un ciel azur. Et le prêtre. Un vieil homme aux rides profondes comme les vallées du Luberon. Bénissant leur union avec une solennité qui faisait monter les larmes aux yeux des plus émotifs. Maël, assis au premier rang, avait serré les poings jusqu'à ce que ses ongles s'enfoncent dans ses paumes. Chaque bouille d'Adrien était une lame.
Chaque regard échangé avec Élise un poison lent. Pourtant. Il applaudissait. Il souriait. Il était le témoin parfait. Après la messe. La réception s'était installée dans la grande salle voûtée. Aux murs tapissés de fresques Renaissance. Les tables croulaient sous les fromages affinés. Les foie gras et les vins de Bandol millésimés. L'air vibrait de rire et de cliquetis de couverts. Ponctué par les accords jazz d'un saxophoniste local. Maël errait comme un fantôme parmi les convives. Son verre de rosé à la main. Évitant les regards curieux. C'est qui? Ce type un peu extravagant, avait chuchoté une tante d'Élise à sa voisine. Jetant un coup d'œil à la chemise fleurie de Maël. Ouverte sur un collier de perles factices, un clin d'œil ironique à son propre désespoir. Ah! C'est le meilleur ami du marié. Un artiste? Paraît-il. Un peu gai bizarre? Si tu vois ce que je veux dire. Les mots avaient fusé comme des flèches empoisonnées. Atteignant Maël malgré la distance. Il avait ri jaune. Haussé les épaules. Et s'était réfugié près du bar. Commandant un double whisky pour noyer le fiel qui montait en gorge. C'est là qu'Adrien l'avait retrouvé. 1 heure plus tard. Alors que le soleil déclinait en teintes orangées derrière les cyprès. Et qu'est-ce qui te tracasse? T'as l'air d'un poète maudit ce soir. Adrien s'était adossé au comptoir. Son nœud papillon desserré. Révélant la peau hâlée de son cou. Maël avait hésité. Les mots coincés comme un cheval emballé dans l'étroit d'une ruelle parisienne. Rien. Juste. Fatigué. Ce mariage? C'est. Waouh. T'es heureux. Adrien avait passé un bras autour de ses épaules. Un geste fraternel qui fit frissonner Maël. Plus qu'heureux. Élise. C'est la femme de ma vie. Mais toi. Sans toi. Je serais rien. Souviens-toi de nos nuits à Paris. Quand on rêvait d'architecture et de sculptures folles? Les souvenirs affluaient, les promenades le long de la Seine. Les cafés enfumés où ils disséquaient leur cœur à nu. Les regards volés qui disaient tout sans rien avouer. Mais ce soir-là. Quelque chose clochait. Adrien semblait distant. Ses yeux fuyant vers la piste où Élise dansait avec son père. Un industriel lyonnais aux moustaches impeccables. Écoute. Maël. Y a un truc que je dois te dire. Pas maintenant. Pas ici. Mais bientôt. Les mots étaient tombés comme une sentence. Lourd de sous-entendus. Maël avait senti son cœur s'emballer. Un espoir fou le traversant comme un éclair. Était-ce possible? Après toutes ces années de silence? Il avait hoché la tête. Bredouille. Et ils s'étaient séparés pour le premier toast. Le dîner s'était déroulé dans une effervescence joyeuse. Les discours succédant aux anecdotes croustillantes. La mère d'Adrien. Une veuve élégante aux bijoux Cartier. Avait vanté les vertus de l'amour hétéro. Jetant un regard oblique à Maël comme s'il était une tache sur le tapis persan. Puis ce fut au tour du témoin, Maël se leva. Le micro tremblant dans sa main moite. Adrien. Mon frère d'âme. Tu sais. Quand on s'est rencontrés à l'école. J'ai su que tu étais spécial. Pas juste talentueux. Mais. Vital. Comme l'air qu'on respire sans y penser. Élise. Tu as de la chance, il est à toi maintenant.
Mais une partie de lui restera toujours libre. Les mots avaient glissé. Ambigu. Chargé d'un double sens que seul Adrien pouvait saisir. Un silence s'était fait. Puis des applaudissements polis. Mais dans les yeux d'Adrien, Maël avait vu une tempête se lever. La soirée avançait. La piste de danse s'enflammant sous les notes d'un orchestre swing. Élise entraînait Adrien dans un slow langoureux. Leurs corps enlacés comme dans un tableau de Matisse. Maël les observait depuis un coin sombre. Le whisky aidant à anesthésier la jalousie qui le dévorait. C'est alors qu'une main effleura son épaule, une jeune femme aux cheveux roux. Nièce d'Élise. Souriante et curieuse. Vous dansez? Vous avez l'air si intense. Tout seul là. Maël avait décliné poliment. Mais elle insista. Le tirant sur la piste. C'est pas maladroit. Son rire forcé au tout n'était que comédie pour masquer l'absence qui le hantait. Soudain. Le DJ coupa la musique pour annoncer le bouquet de la mariée. Élise, rieuse, lança le missile fleuri vers la foule des célibataires. Il atterrit pile dans les bras de Maël, provoquant un éclat de rire général. Le prochain. C'est pour toi. Le guet bizarre. Lança un cousin éméché. Et la salle explosa en gloussements. Maël rougit. Le bouquet comme un poids mort entre ses doigts. Adrien, qui observait depuis la scène, blêmit. 9 minutes. Il ne fallut que 9 minutes pour que le destin bascule. Adrien grimpa sur l'estrade, arrachant le micro des mains du DJ interloqué. Sa voix, d'abord hésitante, puis tonnante, emplit la salle. Stop. Arrêtez tout. Élise. Maël. Les amis. J'ai menti. À vous? À moi-même. Ce mariage. C'est une erreur. Un murmure horrifié parcourut l'assemblée. Élise, figée au milieu de la piste, porta une main à sa bouche. Maël, le cœur battant la chamade, sentit le monde rétrécir à la silhouette d'Adrien. Micro en main. Les yeux rivés sur lui. Maël. Depuis Paris. Depuis nos rires et nos silences. Je t'aime. Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. Et je ne peux plus vivre dans ce mensonge. Le silence qui suivit fut assourdissant. Plus lourd que le tonnerre d'un Mistral. Élise s'effondra en larmes. Soutenue par sa mère. Les invités, pétrifiés, échangeaient des regards incrédules. Maël, les jambes coupées, avança d'un pas chancelant. Adrien. Qu'est-ce que tu fais? Murmura-t-il. La voix brisée. Mais Adrien, les joues striées de larmes, descendit de l'estrade et s'approcha, tendant la main. La vérité. Maël. Enfin. La salle du château semblait suspendue dans un vide cosmique. Comme si le temps lui-même avait été aspiré par la confession d'Adrien. Les lustres en cristal, qui avaient scintillé d'une joie factice quelques instants plus tôt, projetaient maintenant des ombres élongatées sur les visages blêmes des invités. Élise, la mariée trahie, se tenait droite comme une statue de sel. Sa robe blanche tachée d'une larme solitaire qui coulait le long de la soie. C'est une blague. N'est-ce pas?
balbutia-t-elle. Sa voix un fil ténu prêt à se rompre. Adrien secoua la tête. Les yeux rougis. Son nœud papillon pendant lamentablement comme un drapeau en berne. Non. Élise. Je suis désolé. Si désolé. Tu mérites mieux que ça. Mieux que moi. Maël, figé au centre de cette arène improvisée, sentait son corps vibrer d'une énergie contradictoire, l'euphorie d'un rêve réalisé et la terreur d'un cauchemar éveillé. Les mots d'Adrien résonnaient en boucle dans sa tête. Je t'aime. Simple. Pur. Dévastateur. Mais autour d'eux, le monde se fissurait. La tante d'Élise hurla un scandale, qui fit sursauter les serveurs. Tandis que le père d'Adrien, un homme au visage taillé dans le granit des Alpes, se levait d'un bond, renversant sa chaise. Fils, qu'est-ce que c'est que ces conneries? Tu ruines tout. Pour lui? Son doigt accusateur pointait Maël comme une arme chargée. Maël recula instinctivement. Le bouquet encore serré dans son poing. Ses pétales froissés comme son âme. Il voulait hurler. Expliquer. Disparaître. Adrien. Arrête. Pense à elle. Pense à nous tous. Mais sa voix se perdit dans le chaos naissant, des murmures enflèrent en cris. Des vers se brisèrent au sol. Et Élise, soutenue par ses demoiselles d'honneur, s'enfuit vers les jardins, sa traîne balayant les débris comme un suaire. Adrien fit un pas vers Maël. Sa main tendue suppliante. Viens avec moi. On s'en va d'ici. Ensemble. Les mots étaient un appel. Un naufrage. Une promesse. Mais Maël hésita. 10 ans de silence. De regards volés. De nuits solitaires où il imaginait ce moment et maintenant. Il arrivait dans la boue d'un scandale public. Il secoua la tête. Les larmes brouillant sa vue. Pas comme ça. Adrien. Pas en détruisant tout. Il tourna les talons, fuyant vers la sortie latérale. Le cœur cognant comme un tambour de carnaval. Dehors. L'air frais de la Provence le frappa comme une gifle bienvenue. Les étoiles scintillaient au-dessus des vignes, indifférentes au drame humain qui se jouait en contrebas. Maël s'effondra contre un mur de pierre. Sanglotant en silence, le bouquet abandonné à ses pieds. À l'intérieur, le tumulte s'amplifia. Le DJ, paniqué, relança une musique douce pour apaiser les âmes. Mais personne n'écoutait plus les notes de Piaf. Adrien, seul sur l'estrade, lâcha le micro qui émit un Larsen strident. Je vais le chercher, murmura-t-il à sa mère, qui le retint par le bras, les yeux emplis d'un mélange de dégoût et de pitié. Laisse-le. Adrien. Tu as déjà fait assez de mal. Répare ça avec Élise. C'est une femme. Une vraie. Pas cette abomination. Les mots, prononcés d'une voix chevrotante, transpercèrent Adrien comme une lame. Il se dégagea doucement, le visage fermé, et s'élança vers la porte. Il trouva Maël assis sur un banc de pierre, les genoux ramenés contre la poitrine, ressemblant à un enfant perdu dans les ruines d'un empire. Maël. Adrien s'agenouilla devant lui. Ses genoux de pantalon tachés de terre.
Écoute-moi. J'ai ruminé ça pendant des mois. Des années. Élise est merveilleuse. Mais ce n'est pas elle que je vois quand je ferme les yeux. C'est toi. Tes rires dans l'atelier. Tes colères passionnées devant une toile ratée. Tes silences qui en disent plus que des discours. Je suis gay. Maël. Pour toi. Les mots coulaient. Libéré d'un barrage craquelé par le temps. Maël leva les yeux. Rougi et gonflé. Et moi? Tu penses à moi quand tu la touches? Quand tu lui fais l'amour? La question. Crue. Jaillit comme un vomissement. Adrien pâlit. Baissant la tête. Au début. Non. J'essayais de me convaincre que c'était normal. Que c'était ce qu'on attendait de moi. Mais ces derniers temps. Chaque baiser avec elle était un mensonge. Et ce soir? En te voyant là. Avec ce bouquet idiot. J'ai craqué. Je ne pouvais plus. Il tendit la main à nouveau. Effleurant les doigts de Maël. La peau contre peau fut électrique. Un courant qui remonta le long de leurs bras. Ravivant des braises oubliées. Pourtant. Maël se releva abruptement. Repoussant la main. Tu as trahi Élise. Adrien. Devant Dieu. Devant la famille. Devant le monde. Et moi? Je suis complice maintenant. Le huguet bizarre qui a volé le marié. Sa voix se brisa sur un sanglot. Je t'aime depuis si longtemps que ça me tue. Mais pas comme ça. Pas sur les ruines d'une vie. Il s'éloigna vers les vignes. Ses pas lourds dans la nuit tombante. Adrien le suivit un moment. Puis s'arrêta. Impuissant. Regardant la silhouette s'estomper comme un fantôme. De retour au château. Le désastre était consommé. Élise avait fui avec sa famille. Emportant dans sa valise hâtivement bouclée les illusions d'une lune de miel à Santorin. Les invités, divisés entre indignation et curiosité malsaine, formaient des petits groupes murmurants. C'est de la folie. Un mariage gai en pleine Provence, s'exclamait un oncle. Rouge de vin et de colère. La mère d'Adrien. Effondrée dans un fauteuil. Serrait un mouchoir brodé. Marmonnant des prières à une vierge indifférente. Adrien rentra. Le visage ravagé. Et affronta le conseil de famille improvisé. Tu as ruiné ta vie. Fiston. Et la sienne. Pourquoi? Un caprice? Son père le toisa. Les veines saillantes au cou. Ce n'est pas un caprice. Papa. C'est ma vérité. Adrien's voix était ferme. Pour la première fois de sa vie. Mais la nuit s'acheva dans un silence funèbre. Les lumières s'éteignant une à une. Laissant le château comme une coquille vide. Maël, de son côté, roula toute la nuit vers Paris. Les phares balayant les routes sinueuses du Luberon. Il s'arrêta à un air d'autoroute anonyme. Alluma une cigarette vice rare. Réservée au Chris et appela son frère aîné. Le seul à savoir pour son orientation. C'est fini? Jules. Tout est foutu. La voix de son frère. Chaude et rassurante depuis leur appartement marseillais. Fut un baume, rentre. Petit. On va arranger ça. L'amour vrai. Ça se bat. Ça ne se cache pas.
Les jours suivants furent un tourbillon de récriminations. Élise. De retour à Lyon. Intente une procédure de divorce express. Ses avocats, les meilleurs de la ville, dépeignant Adrien comme un monstre manipulateur. Les tabloïds parisiens s'emparèrent de l'affaire, scandale au mariage provençal, le marié gay avoue tout. Les photos volées. Granuleuses. Montraient Adrien et Maëlle en tenue d'étudiant. Riant sur un banc du Luxembourg. Maëlle, terré dans son petit atelier de Belleville, ignora les appels. Il sculptait frénétiquement. Ses outils taillant le bois en forme tourmentée, un cœur brisé. Une main tendue. Un micro stylisé comme une épée. Adrien. Lui, affrontait l'orage familial. Son père coupa les vivres. Sa mère pleura des nuits entières. Mais une lettre arriva. Manuscrite. De la main élégante d'Élise, je te hais. Adrien. Mais je te pardonne. Un jour peut-être. Va vers lui. Vis ta vie. Que je puisse vivre la mienne. Ces mots, d'une générosité inattendue, brisèrent les dernières chaînes. Adrien prit sa voiture. Direction Paris. Le cœur gonflé d'un espoir fragile. Il trouva Maëlle dans son atelier. Couvert de sueur. Les yeux cernés par l'insomnie. Je suis venu te chercher. Pour de bon. Adrien franchit le seuil. Refermant la porte sur le bruit de la rue. Maëlle posa son ciseau. Le regard dur. Et après? Les familles. Les amis? Le monde? On sera les parias de la République. Adrien s'approcha. Osant un baiser sur la tempe. Alors on le sera ensemble. Comme à Paris. Comme toujours. Le baiser effleura les lèvres. Timide. Puis affamé. Libérant des années de désirs réprimés. Leurs corps se pressèrent. Familiers et nouveaux. Dans la poussière de l'atelier. Mais le répit fut bref. Un appel d'Élise, Adrien. Reviens. On peut réparer ça. C'était une crise. Non. La voix suppliante raviva la culpabilité. Adrien raccrocha. Tourmenté. Maëlle, sentant le doute, s'éloigna. Va voir si c'est vrai. Ton amour. Moi. J'attends pas éternellement. La nuit les sépara à nouveau. Un gouffre de doutes et de peurs. Paris en août était une fournaise étouffante. L'asphalte fondant sous les semelles comme du caramel brûlé. Et les Parisiens. Ceux qui restaient. Fuyant vers les côtes normandes ou les lacs savoyards. Maëlle errait dans les rues de Belleville. Son quartier adoptif aux murs tagués de poèmes anarchistes et d'effigies de Che Guevara fanées. L'atelier. Niché au 3e étage d'un immeuble haussmannien délabré. Était son refuge, un chaos organisé de toiles inachevées. De plâtre durci et de livres empilés au Proust. Genet. Baldwin. Ces voix queer qui avaient bercé ses insomnies. Depuis le scandale du mariage. Il n'avait pas touché à une sculpture sérieuse, ses mains. Habituées à caresser le bois tendre. Tremblaient maintenant au souvenir de la peau d'Adrien. Le baiser dans l'atelier avait été un feu de paille, intense. Consumant. Mais éteint par le vent froid de la réalité. Adrien était reparti à Lyon le lendemain. Prétextant des affaires à régler avec Élise, des papiers de divorce. Des excuses aux familles. Un semblant de normalité à restaurer. Je reviens vite.
Promis. Laisse-moi juste nettoyer le désastre. Ces mots, murmurés au creux de l'oreille de Maël, avaient sonné comme une sentence différée. Maël, pragmatique en surface, avait hoché la tête. Mais intérieurement, la jalousie rongeait comme un acide, et si Adrien flanchait? Et si le poids des conventions françaises, ces dîners en ville où l'on chuchote sur les mariages modernes? Ces mères qui prient pour un héritier hétéro ou le ramenaient dans les bras d'Élise. Les appels se firent rares. D'abord quotidien. Plein de je t'aime chuchotés et de projets fous, un voyage à Lisbonne. Une expo commune à la Biennale de Venise. Ils s'espacèrent en messages laconiques, tout va bien. Bientôt. Maël, pour ne pas sombrer, se jeta dans le travail. Une commande arriva opportunément, une galerie du Marais cherchait une installation sur l'amour interdit. Thème qui le fit rire jaune. Il tailla un couple enlacé dans du chêne massif. Leur corps fusionnant en un nœud gordien. Impossible à défaire sans briser l'ensemble. C'est autobiographique, demanda la curatrice. Une femme aux lunettes papillons et aux chignons serrés. Maël esquiva, disons que c'est inspiré de la vie. Mais la nuit, seul dans son lit étroit, les fantômes revenaient. Il revoyait le château. Le micro. Les yeux d'Élise, un mélange de trahison et de libération. Était-il un voleur? Un sauveur? Ou juste un homme brisé par un amour trop longtemps nié? Son frère Jules, en visite surprise depuis Marseille, le trouva un soir avachi sur le canapé. Une bouteille de Calvados à moitié vide. T'as l'air d'un zombie, frangin. Ce type te mérite pas s'il te laisse comme ça. Jules, lui-même en couple stable avec un pêcheur bourru du Vieux-Port, posa une main ferme sur l'épaule de Maël. L'amour gay en France. C'est pas la lune. Mais c'est pas non plus un pique-nique. Souviens-toi de nos parents, ils nous ont acceptés. Mais à quel prix? Leurs amis? Les ragots. Faux du cran. Les mots de Jules allumèrent une étincelle. Maël décida d'agir, il prit le train pour Lyon. Billet impulsif acheté à la gare de Lyon dans un accès de rage amoureuse. La ville, avec ses traboules sombres et ses quais animés par les péniches, l'accueillit sous une pluie fine, typique de cette vallée du Rhône. Il se présenta chez Adrien sans prévenir. Trempé jusqu'aux os. Frappant à la porte de l'appartement haussmannien surplombant la Saône. Ce fut Élise qui ouvrit. Pas les défaites? Ses cheveux habituellement soignés noués en un chignon négligé. Toi, murmura-t-elle, les yeux plissés de haine. Qu'est-ce que tu fous là? Tu viens achever le boulot? Maël déglutit, la gorge serrée. Je veux parler à Adrien. S'il te plaît. Élise hésita. Puis s'effaça. Un rictus amer aux lèvres. Il est dans le salon. Mais sache que je suis encore là. On essaie de recoller les morceaux. Pour la famille. Pour le boulot. Le mensonge flottait. Palpable. Mais Maël entra quand même. Le cœur au bord des lèvres. Adrien. Assis près de la fenêtre. Un verre de whisky à la main. Leva les yeux surpris. Maël. Qu'est-ce que... Il se leva d'un bond. Mais Élise l'interrompit, dis-lui. Adrien. Dis-lui que c'était une erreur. Une crise de milieu de vie. Le silence s'étira.
Tendu comme une corde de violon. Adrien baissa les yeux. Tourmenté. Maël? J'ai vu un thérapeute. Pour comprendre. Et Élise? Elle veut qu'on essaie une thérapie de couple. Peut-être que le mariage peut. Les mots moururent sur ses lèvres devant le regard dévasté de Maël. Une thérapie? Pour guérir ton homosexualité? C'est ça. Ton grand amour? Maël's voix claqua. Chargée de sarcasme et de douleur. Élise intervint. Les joues en feu, c'est pas ça. C'est pour sauver ce qu'on a bâti. Toi. T'es juste un catalyseur de chaos. Sans toi. Rien de tout ça n'aurait eu lieu. La dispute éclata comme un orage d'été, accusations volèrent. Vers se brisèrent. Et Adrien, déchiré, ne fit rien pour arrêter le carnage. Maël, au bord de l'implosion, lança une dernière flèche, choisie. Adrien. Maintenant. Elle ou moi. Le mensonge ou la vérité. Adrien. Les poings serrés. Murmura, J'ai besoin de temps. C'était la trahison ultime. Maël sortit en trombe. Claquant la porte. Descendant les escaliers 4 à 4. Les larmes se mêlant à la pluie. De retour à Paris. Il sombra. Les nuits devinrent des abysses d'alcool et de regrets. Ses sculptures se muant en armes, torse mutilé. Cœur percé de clous. Un soir, au bord du gouffre, il appela un ami de l'école. Lucas, un photographe queer aux soirées légendaires. Viens au duplex. On va noyer ça dans du gin et des boys. Le duplex? Club gay mythique du Marais. Avec ses néons roses et sa piste bondée. Fut une bouffée d'oxygène. Maël dansa. Flirta. Embrassa un inconnu aux yeux bleus. Cherchant l'oubli dans la sueur et les basses. Mais au petit matin. Seul dans un lit étranger. La réalité le rattrapa, ce n'était pas Adrien. Entre-temps. À Lyon. Adrien luttait. La thérapie de couple révéla l'ampleur du mensonge, Élise. Blessée mais lucide. Avoua ses propres doutes. Je t'aime. Adrien. Mais pas comme avant. Peut-être qu'on s'est forcé. Ils signèrent les papiers du divorce dans un notaire discret. Et Adrien, libéré mais hanté, prit la route pour Paris. Il trouva Maël au duplex. Par un coup de chance ou de destin. Le vit danser avec un autre. Et sentit la jalousie le transpercer. Il attendit dehors. Sous la pluie. Jusqu'à ce que Maël sorte. Échevelé et ivre. Qu'est-ce que tu fous là, grogna Maël. Vacillant. Adrien l'attrapa par le bras. Je choisis. Toi. Pour de bon. J'ai divorcé. Tout est fini avec elle. Maël rit. Un rire hystérique. Trop tard. Beau gosse. J'en ai marre d'être le second choix. Il se dégagea. Mais Adrien le plaqua contre le mur. L'embrassant avec une urgence désespérée. Les lèvres se heurtèrent. Dents et langue. Un baiser de guerre et de paix. Des passants s'arrêtèrent. Curieux. Mais ils s'en moquaient. Prouve-le. Murmura Maël contre sa bouche.
Emmène-moi loin d'ici. Ils roulèrent toute la nuit vers la Normandie. Caprice de l'instant. S'arrêtant dans un hôtel kitsch près d'Étretat. Là, dans une chambre au papier peint fleuri, ils se dénudèrent enfin. Corps contre corps. Explorant les cartes secrètes qu'ils connaissaient par cœur sans jamais les avoir tracées. Les mains d'Adrien sur la peau de Maël étaient des aveux. Chaque caresse une promesse. Je t'aime, souffla Adrien au creux de son cou. Tandis que Maël, arqué sous lui, répondait par un gémissement, montre-moi. La nuit fut un feu d'artifice. Lent et fiévreux. Où le passé s'effaça dans l'urgence du présent. Mais le matin apporta les ombres, appel de Lyon. Message de famille en deuil. Ton père ne veut plus te voir, annonça Adrien. Le téléphone tremblant. Maël, pragmatique, haussa les épaules, on en a déjà parlé. Les vieux ne changent pas. Mais nous? Si. Ils décidèrent de rester à Paris. De construire un quotidien, Adrien chercha un studio dans le Marais. Maël prépara son expo. L'amour, neuf et fragile, fleurit dans les petites choses au café partagé aux flores. Promenade main dans la main le long du canal Saint-Martin. Ignorant les regards torves des bigots. Pourtant, le conflit couvait. Lors du vernissage de Maël, Élise apparut. Élégante dans un tailleur noir. Un verre de chardonnay à la main. Félicitations, dit-elle d'une voix neutre. Mais ses yeux lançaient des éclairs. Tu as gagné. Mais souviens-toi, l'amour volé a un goût amer. Maël, poli, remercia. Mais Adrien, tendu, l'entraîna à l'écart. Qu'est-ce que tu fais là? Élise sourit tristement, je ferme le chapitre. Mais attention, la famille Duval ne pardonne pas. La menace plana. Subtile. Comme un nuage noir sur la Seine. L'automne enveloppa Paris d'un manteau ocre et roux. Les feuilles du Luxembourg craquant sous les pas pressés des amants pressés. Maël et Adrien. Dans leur nouveau nid du Marais, un loft aux poutres apparentes et aux fenêtres donnant sur la place des Vosges. Tentaient de tisser un quotidien fait de tendresse et de routine. Les matins commençaient par des cafés forts et des baisers paresseux. Adrien esquissant des plans d'architecture sur la table bancale tandis que Maël modelait l'argile près de la fenêtre. La lumière filtrant comme une bénédiction. Regarde ça, disait Adrien, déroulant un croquis d'une maison écologique en bord de Loire. Pour nous, un jour. Avec un atelier pour toi et un bureau pour moi. Maël souriait. Le cœur gonflé. Mais une voix intérieure chuchotait, et si c'était trop beau? L'expo de Maël avait été un succès mitigé, les critiques du Figaro louaient son exploration poignante de l'amour queer en France post-Pax. Mais les ventes furent timides. Les bourgeois préférant les nus abstraits aux confessions trop crues. Pourtant, cela les unit, Adrien, fier, avait accroché une toile dans leur loft. Un couple enlacé sous un ciel provençal. Symbole de leur propre odyssée. Les amis queer de Maël ou Lucas le photographe. Une drag queen nommée Vivienne aux perruques extravagantes les adoptèrent comme un couple iconique. Les invitant à des dîners bruyants où l'on débattait de Stonewall et de la manif pour tous. Vous êtes notre Roméo et Julien. Les gars, riait Vivienne, versant du vin rouge comme un prêtre le Saint-Crème. Mais les ombres familiales s'allongeaient. La mère d'Adrien, après des semaines de silence radio, envoya une lettre cachetée, mon fils. Reviens à la raison. Élise attend ton appel.
7. Folie passera. Pense à l'héritage. À ton nom. Adrien la déchira. Les mains tremblantes. Mais Maël vit la faille, un doute. Fugace mais réel. Elle a raison sur un point. Avoua-t-il un soir. Lové contre Maël sur le canapé usé. Mon père contrôle tout, l'agence. Les contacts. Sans lui, je suis un architecte sans projet. Maël. Piqué. Serait dit, et moi? Je suis quoi? Un hobby? La dispute fut la première vraie, mots aigres. Porte claquée. Adrien dormant sur le divan. Le lendemain. Réconciliation dans les draps froissés. Mais la graine du conflit était semée. Élise. De son côté. Ne lâchez pas, elle contacta Adrien via un intermédiaire. Proposant une discussion amicale dans un café lyonnais. Juste pour clore proprement. Mentait-elle? Adrien y alla. Seul. Par culpabilité ou faiblesse. Le café. Aux allures de brasserie Belle Époque. Sentait le croque-monsieur et les regrets. Élise. Maquillée à la perfection. Posa sa main sur la sienne, je ne te veux plus. Adrien. Mais ton père. Il menace de te déshériter si tu persistes. Et moi. Je perds tout, la galerie. Les amis communs. Aide-moi à le raisonner. Adrien retira sa main. Mais les mots s'insinuèrent, déshéritage. Isolement. Perte. De retour à Paris. Il mentit à Maël, c'était rien. Juste des papiers. Mais Maël. Intuitif comme un sculpteur lisant les veines du marbre. Sentit le mensonge. Ne me trahis pas. Adrien. Pas après tout ça. Les nuits suivantes furent tendues. Leurs étreintes mécaniques. Comme si un mur invisible s'était dressé entre eux. Pour tromper l'angoisse. Maël accepta une résidence artistique à Berlin. Une semaine pour collaborer avec des artistes queer de l'Est. Ça te fera du bien. Dit Adrien. Forçant un sourire. Mais au train. Maël pleura en silence. Se demandant si c'était la fin. Berlin fut un révélateur, la ville. Avec ses clubs techno pulsants et ses murs peints de slogans Libi est lib. Lui rappela que l'amour gay n'était pas une exception française. Mais une révolution universelle. Il sculpta une pièce monumentale, deux figures entrelacées. L'une brisée. L'autre réparant. En acier froid et verre transparent. Lors d'une expo éphémère au Tachel reconverti. Il rencontra Théo. Un performeur berlinois au tatouage runique et au sourire carnassier. Ton travail hurle la douleur. Dit Théo. Effleurant l'épaule de Maël. Une nuit. L'alcool et la solitude les menèrent dans un lit d'hôtel. Un flirt sans lendemain qui lava les doutes, Maël aimait Adrien. Corps et âme. Et personne d'autre. De retour, il trouva Adrien changé, distant. Les yeux fuyants. J'ai vu mon père. Avoua-t-il enfin. Assis à la table de la cuisine. Il m'offre un partenariat dans l'agence si je reviens à la normalité. Élise a accepté de m'aider à me soigner. Une thérapie conversionnelle. Discrète. Maël blêmit. Le monde chavirant. Tu y songes? Sérieux? Après le château. Après nous? Adrien pleura.
La tête dans les mains, non. Mais la pression. L'argent. Le statut. Et toi? Tu galères déjà. Je veux te protéger. La trahison frappa comme un coup de poignard, non pas l'acte, mais l'idée qu'Adrien envisageait de se nier pour protéger leur amour. La dispute fut cataclysmique. Maëlle hurla, « Protégé? Tu me tues. Je suis pas une fragile poupée à mettre sous cloche. Si tu vas là-bas, c'est fini. » Adrien, déchiré, balbutia, « Donne-moi du temps. Juste pour négocier. » Mais Maëlle, le cœur en lambeaux, fit ses valises. Le temps, c'est ce qu'on a perdu pendant 10 ans. Adieu. Adrien. Il partit chez Lucas, le loft devenant un refuge temporaire empli de vin et de confidences nocturnes. Adrien, seul, sombra dans la dépression. Les nuits blanches le hantaient de visions, le micro du château. Les lèvres de Maëlle. Le regard implorant d'Élise. Il appela son père. Voix ferme, non. Je refuse. Licencie-moi si tu veux. Le lendemain. Il était congédié. L'agence Duval claquant la porte sur une décennie de loyauté. Élise, informée, l'appela une dernière fois, « Tu es un idiot. » Adrien. Mais un idiot courageux. Bonne chance avec ton artiste. Sa voix, libérée, sonnait comme un adieu amical. Adrien roula vers Belleville, frappant à la porte de Lucas à minuit. Maëlle, les yeux gonflés, l'accueillit avec un regard mi-furieux mi-soulagé. Quoi encore? Adrien s'agenouilla. Théâtral comme dans un opéra français, « Je suis à toi. Sans condition. J'ai tout perdu, boulot. Famille. Mais je t'ai. Toi. C'est assez. » Maëlle, émue aux larmes, le releva et l'embrassa. Un baiser salé de pleurs et de rires. Idiot, murmura-t-il. Bien sûr que c'est assez. Ils passèrent la nuit à refaire le monde, plan pour une agence libre à Adrien. Une expo itinérante pour Maëlle. Mais le chaos guettait. Le père d'Adrien, furieux, lança une offensive, il contacta la presse, dépeignant son fils comme un pervers manipulateur qui avait ruiné une innocente. Les tabloïds relancèrent le scandale, le traître du Luberon, vengeance familiale. Maëlle, ciblée, reçut des menaces anonymes, rentrées dans le placard. Dégénéré. La peur s'installa. Un ver dans leur idylle naissante. Pourtant, dans l'adversité, leur amour s'affermit. Lors d'une manif pour les droits LGBTQ+, place de la République, ils marchèrent main dans la main. Banderoles arc-en-ciel flottant comme des étendards. Vivienne, en queen outrancière, les acclama, « Vive les amoureux du scandale. » Ce soir-là, rentrés au loft, ils firent l'amour avec une tendresse nouvelle. Corps enlacés comme les sculptures de Maëlle. Indestructibles. Mais la trahison ultime frappa quand Adrien découvrit une lettre cachée, Élise, par jalousie résiduelle, avait fuité des mailles intimes à la presse. Des mots crus échangés dans l'atelier. Pour qu'il voie à quel point c'est tordu, avait-elle écrit en post-scriptum. Le cœur brisé. Adrien confronta Élise par téléphone, « Pourquoi ?» Elle rit. Amère, «
pour qu'on souffre tous. Comme moi. La révélation secoua leur fondation. Maël hurlant de rage, on peut pas vivre comme ça. Persécuté. Traqué. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul gris. La Seine charriant des glaces flottantes et les platanes du boulevard Saint-Germain perdant leurs dernières feuilles dans un tourbillon mélancolique. Le loft du Marais. Autrefois un havre de lumière et de murmures amoureux. Résonnait maintenant d'accords mineurs, Adrien. Renvoyé et blacklisté dans les cercles architecturaux lyonnais. Enchaînait les petits jobs freelance. Ses nuits hantées par des cauchemars de tours inachevées s'effondrant comme son empire familial. Maël. Soutenu par une petite bourse de la Fondation Beaubourg pour artistes émergents queer. Sculpté avec une fureur cathartique. Ses pièces des amours brisés recollaient alors. Inspiré du kintsugi japonais attirant l'attention d'une galerie berlinoise. Pourtant. La joie était entachée, les fuites d'Élise avaient fait les choux gras des ragots. Transformant leur histoire en soap opéra national. Le duo maudit du mariage provençal titrait le monde avec une ironie compassionnelle. Tandis que des trolls en ligne les accablaient de haine homophobe. Maël. Résilie hélas. Proposa une pause, allons à la mer. Honfleur. Peut-être. Juste nous. Sans pari. Sans scandale. Adrien accepta. Et ils prirent la route sous un ciel plombé. La vieille Peugeot de Maël ronronnant comme un chat apaisé. La Normandie les accueillit avec ses falaises crayeuses et ses ports figés dans le temps. Honfleur un tableau vivant de Monet avec ses façades à colombage et son odeur de marais salé. Ils louèrent une chambre d'hôte modeste. Au volet bleu donnant sur le vieux bassin. Et passèrent les jours à marcher main dans la main sur la plage de Galets. Ignorant les regards curieux des pêcheurs. Ici, on est anonyme, murmura Maël. Jetant une pierre dans les vagues écumantes. Adrien. Serrant sa main. Répondit, avec toi. Partout c'est le paradis. Les nuits étaient des sanctuaires, corps enlacés sous les couvertures rêches. Adrien explorant Maël avec une dévotion nouvelle. Comme si chaque caresse effaçait une couche de passé toxique. Tu es ma maison, soufflait-il. Ses lèvres traçant des constellations sur la peau pâle de Maël. Et Maël. Vulnérable. Avouer ses peurs, j'ai eu si peur de te perdre. Après le château. Lyon. Théo à Berlin. C'était rien. Mais ça m'a montré que je pouvais vivre sans toi. Mais je ne veux pas. Leur confession. Tissée dans l'obscurité. Étaient des fils d'or reliant leurs âmes fracturées. Pourtant. Le monde extérieur rattrapa leur bulle. Un appel de la mère d'Adrien, ton père est malade. Cancer du poumon. Il veut te voir. Avant qu'il soit trop tard. La voix. Brisée pour la première fois. Fissura la carapace d'Adrien. On vient. Maël. Solidaire. Hocha la tête, allons-y. Pour clore le chapitre. Ils rentrèrent à Lyon sous la neige fondue. La ville illuminée de guirlandes festives contrastant avec leur deuil anticipé. L'hôpital. Un bloc anonyme de béton et de néons blafards. Sentait l'antiseptique et la finitude. Le père d'Adrien. Amaigri sous les draps blancs. Les yeux caves. Tendit une main tremblante. Fils. Pardonne-moi. J'ai eu peur. Pour toi. Pour le nom. Mais voir Élise. Brisée. Et toi. Si malheureux. J'ai compris trop tard. Adrien pleura. Serrant la main paternelle.
tandis que Maël se tenait en retrait. Discret comme une ombre bienveillante. Et lui, croassa le vieillard, jetant un regard à Maël. Adrien redressa la tête, c'est l'homme de ma vie. Papa. Accepte-le. Ou pas. Mais c'est lui. Un silence s'étira. Puis un sourire faible, viens plus souvent. Apporte-le. On a du temps à rattraper. La réconciliation. Fragile comme un verre de cristal. Fut un baume. La mère, en larmes, embrassa Maël, merci d'avoir sauvé mon fils de lui-même. Élise, informée, vint à l'hôpital. Son visage adouci par le temps et les regrets. Je suis désolé. Pour les mets. La vengeance. C'était minable. Elle serra la main de Maël, vous méritez le bonheur. Allez. Cassez-vous d'ici avant que je pleure. Le pardon, mutuel et humain, referma les plaies ouvertes au château. De retour à Paris. L'hiver céda à un printemps timide. Les cerisiers du Luxembourg fleurissant en explosions roses. Adrien lança son agence, Duval et Leroux Architecture. Un duo fusionnant béton moderne et sculptures organiques. Leur premier projet, une maison queer-friendly à Montreuil. Avec atelier intégré. Maël's Expo berlinoise fut un triomphe. Ses pièces vendues à des collectionneurs progressistes. Et il revint auréolé. Un contrat en poche pour une installation permanente au Centre Pompidou. Leur amour. Forgé au feu des trahisons et des conflits. Fleuri en une romance mature, dîner aux chandelles rue des Francs-Bourgeois. Voyage en train vers les vignes de Bourgogne. Où Adrien demanda Maël en un mariage civil ou sous un ciel étoilé. Un anneau simple en argent gravé du micro à l'éternité. Maël rit. Ému, oui. Mais pas de château provençal? Juste nous. Et nos fantômes apaisés. La fin fut humaniste. Non pas un happily ever after hollywoodien. Mais une victoire quotidienne, des rides partagées. Des doutes vaincus. Un amour gai assumé dans une France encore balbutiante mais en marche. Lors de leur union civile. Dans une mairie discrète du 4e arrondissement. Entouré de Lucas. Vivienne et d'une poignée d'alliés. Adrien murmura au creux de l'oreille de Maël, 9 minutes ont changé ma vie. Merci d'avoir attendu. Maël. Les yeux brillants. Répondit, on attend plus. On vit. Et sous les applaudissements modérés mais sincères. Ils sortirent dans la lumière printanière. Main dans la main. Prêts pour les tempêtes à venir parce que l'amour vrai. Comme une vigne provençale, pousse plus fort après l'orage.